raha papany lany manaodrotsika e tô fogna tô nianiko mety tsy mahazo ananjy e zay mirampy atsika avao Tiens, ça qui non. Ça balance, ça balance, ça balance. Ah oui, Jeritsika nyala kutati ifangara katare oyoyoyo omba fatatsika ifangatsko baribariba pamundani akoriane yani zanangatsu ambela non son de libre asarami sinulwa ravadiko nangatara no zenge asaranganino misino kana zoritana ravade nambela non sone ibrazako asaranganino Val, karakor vale, in ma vavoang vale, zany miantso anabavinao karaha tsy azo nantso. Vale, iôvamondrano reo e, raha nabavy efa nanambadiolo hafa. Valy, nandaka sachet zadala e. Tsy magnino koa zegny fahitan'andro mety, samy tsara ravade. Tsy mampagnino koa zegny fahitanao matsaranao velomanao mamina miako anao ny raha tsy natanatamina he adalagna fataonao isan'andro Aneke no tratra, bachapaka ni famatra. Asaranganino, misino, kana zoritana ravade, nambela non sone ibrazako. Asaranganino, mamane anavelagny tsika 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 asaranganino misino loatra ravade Mola raha pahazo fogna zay manao maro indesiny samakofa